Як прибігли пастухи в Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'яєм. Слава на вишинях і спокой на землі. Слава на вишинях і спокой на землі. Анёлы виноваты там, гляньте, дяди и Марию.
орел и пильно во рту там, для дитяти и Марии с Юзефом. Слава на вышинях, слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях и спокой на земле. Самого Бога Сына признаем, щиро Его любим и Ему пьем. Слава на вышинях и спокой на земле. Слава на вышинях и спокой на земле. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на этой Евхаристии, мши святой, кожну неделю, особливий спосіб збираємося всі разом, каб Богу скласти хвалу и подяку, каб Бога прославить не только этой нашей молитвой, так направду всем нашим життям, бо подчас кожної Евхаристии хочем скласти все, чим ми живемо на гэтым алтары, як дар і свідчення нашої віри. Сьогодні особливий спосіб серед нас хочемо привітати гурт Лауденс, який цілий день разом з нами буде допомагати нам переживати літургії, після Святої Мши, так само ще заспіває такий міні-концерт. Вельми тішимося з вашої присутності, ну і запрошую до супольної молитви. А как угодно удельничать в этих святых таямницах, стане в правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Amen.
душу отправляем танцы, модлячися об дарах Духа Святого, особливый способ дар мудрости для Антона. Молимся, Пане наш Боже, ученик от мы, все и душою Тебе прославляли, и любили вы всех людей ширым сердцем, Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моисей промовил до народа, кажучи: «Пан Бог твой установит сярод тебе пророка с братов твоих, подобного до меня. Его будете слухать, як просил ты Пана Бога своего на Горебе, у день сходу кажучи: нехай не почую голоса Пана Бога моего, и нехай не убачу больше этого великого огню, каб мне не померти». И сказал мне Пан: «Добре яны сказали, я установлю им пророка с братов ихних, подобного до тебе, и укладу мои слова у устны ягоные, и он будет казать ему все, что я загадаю ему. И кожный, кто не послухає моих слов, які буде он казать у мое имя, с того споганю я. Пророк же, який осмелится сказать у мое имя тое, чего я не загадал ему казать, те будет промовлять у имя інших богов, повинен померти». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Не робите жорсткими сердце ваши. Заспяваем Пану, ускликнем Богу с колена шага збавлення, станем с подякою перед обличчям Ягоним, у песнях ускликнем Яму. Поклонимся и упадем, укленчим перед Паном, який нас створил. Бо Он наш Бог, а мы народ Ягоной паши и овечки Ягоной руки. Послухали сьогодні Ягоний голос, не робите жорсткими серці ваші, як уме риба, як на пустыне у день Маса, де мене спокушали айцы ваші, ви пробовали мене, хоть і бачили справи моє. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, я хочу, как вы были бесхлопотными, не женаты клопотиться про справы Пана, як сподобаться Пану, а женаты клопотиться про справы этого свету, як сподобаться жонцы, и он поделены. Так само незамужняя женщина и дева клопотится про справы Пана, как быть святою и телом, и духом, а замужняя клопотится про справы этого свету, як сподобаться мужу. Кажу это для вашей користи, не для того, как накинуть на вас путы, а для того,
каб вы добропрыстойна і неадрыўна служылі Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Народ, який сидів у тімри, убачив світло великое. Над жихарами країни смиротного теню засяло світло. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Марка. У городе Кафарнауме Езус увайшоў у шабат у сінагогу і навучаў. І здзіўляліся вучэнню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто меў уладу, а не як кніжнікі. І быў тады ў сінагогі чалавек, апанаваны нячыстым духам, які закрычаў: «Што табе да нас, Езус Назаране? Ты прыйшоў загубіць нас. Ведаем цябе, хто ты, Святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Замоўкні і выйдзі з яго». Тады дух нячысты, таргануўшы яго і закрычаўшы моцным голасам, выйшаў з яго. І здзівіліся ўсе, так што пыталіся адзін у аднаго, кажучы: «Што гэта? Новае вучэнне, якое мае моц?» І он і духам нячыстым загадвае, і яны слухаюцца яго. І адразу разышлася пра яго чутка па ўсёй ваколіцы Галілеі. Гэта Слова Пана. Szanowne Chryste, braty i siostry, w naszym codziennym życiu i doświadczeniu гэтага свету, а нават doświadczenie Kościoła, możemy stwierdzić i odkryć, że spotykamy się tak samo z niedoskonałością. Spotykamy się ze słabością, z grachom. I nie trzeba tak daleko iść i szukać, po prostu z tym spotykamy się w swoim życiu. Każdy z nas, kiedy poddaje się spokusie, kiedy wychodzić na tę drogę, gdzie nie zawsze jest zgodna z tym, czego Bóg od nas chce. W jakimś sensie tak samo dołączają się do tej takiej niedoskonałości. I nieraz można spotkać się z tym, że ludzie, jakie może poza Kościołem, poza szupolnością jakoś, tak nie mówić, no może można było przyjść jak to tam do Pana Boga i tak dalej, ale jak poglądasz na te niedoskonałości, no to tam później już tak i nie wiadomo, czy w tym sensie. I kiedy tylko ich naprawdę гляdziło się na to i patrzyło się w Kościele, tylko jak pełnotą świętości, no to jest taki, że tu na ziemi my jej nie spotkają. Однако это не значит, что Костел не має у себе вот этой моцы, якої сьогодні ми читаємо. Бо надалей Бог діючий, бо надалей Бог має свою моць, яку проявляє, яку оказує. І ось це обміна, це переміна, якої прагне кожен з нас, бо у різних сферах нашого життя нам хочеться бути ліпшим.
Нам хочется быть больше досконалым. Заўсёды паўстае гэта пытанне, а як гэта зрабіць? Дзе браць моц? Сёння чуем мы ў Евангеліі, як Езус, калі прыйшоў у Кафарнам, у сінагогу, то ўсе здзіўляліся вучэнню яму, як піша Марк, бо ён вучыў іх як той, хто мае ўладу. А калі ён выгнаў гэтага нячыстага духа з чалавека, то усе казалі, што гэта за навука, што гэта за вучэнне такое, якое мае моц. І праўда сённяшняй Евангеліі, сённяшняй гэтай нядзелі аб тым, што моц Езуса Хрыста не паменшылася. Ён той мае тую самую моц, якую здзейсняў гэты цуд, выганяў злых духаў, аздараўляў, хадзіў па вадзе. Ён мае тую самую моц, якую праяўляе у сваім святым касцёле. Ён мае тую самую моц, і ён хоча яе удзяляць кожнаму з нас. І калі мы пытаемся, дзе браць сілы, дзе браць уменні і натхненне дзеля таго, каб дасканаліць гэты свет, але так напраўду распачынаючы ад самого сябе, то адказ адзін у Пану Богу. І калі мы прасочым словы Святого Пісання, то так напраўду пабачым у ім, як вельмі часта сам Пан Езус гаварыў гэта, што гэта не толькі для абраных, гэта моц Божая, але так напраўду для ўсіх, для кожнага з нас. Канечне, ёсць і тыя моманты, напрыклад, як з пакліканнем апосталаў, дзе ён і кажа, паклікаў іх і паслаў, і кажа, возьміце моц, и идите, обвещайте, кого там споткаете, оздоровляйте, чините цуды, воскрешайте. И эта интерпретация, эта текста часами усіх якби трохи уводила у подван, кажучи, ну такі вибрані мають таку можливість. Ну, а ми ще такі звичайні, просто, ну, як ось такі ось? Ні. Бо в іншому місці, то є так само Святий Марк у 16 розділі, так вам напише слово Єсуса Христа, який каже, что кто поверит и примет Слово Мое, то и будет иметь у себе моц мою, иметь моц Духа Святого. Когда у всех, кто поверит, мая удел у этой великой силе Иисуса Христа, которая проявляется тут и теперь. Конечно, это не значит, что тут надзвичайно якісь справи мають відбуватися тут і тепер. Може, часами чоловік може гэта прагнув. І не раз нават спокушали Пана Єзуса, коли він нават висів на крижі, казали, ну, чини цуд, як ми всі повірили. Може, не раз і так само тут сьогодні каже, Пане Боже, ну, як ти мені докажеш, що чини цуд, то ось, тоді в тебе повірю. Але нават не гэта потрібно. Бо гэта моц проявляється не тільки в надзвичайних якихось видареннях нашого життя, а так направду в нашій щоденності. У можливості нашій пробачити один другого, не тримаючи злості, обіди, кривди якоїсь, не думаючи плану помсти, але з любові серця просто пробачити другому чоловіку. Тож це не цуд діяння Божого Духа. Якщо часто злий, які хочуть зневолити чоловіка, ненавіто зневоляє його у ось ці пути злості, кривди, ненависті, того, что нас внутри так направду разбурає. І сьогодні, коли ми стаємо на этой Евхаристії, то маємо свідомі те, що Бог має самого питання, чи хочемо ми з'їсти Христа. Як часто ми просимо об этом, Пана Бога, кажучи, Пане Боже, увойди в мене, отмяни, дай мне эту силу. Видите, люди часами боятся этого, ведают, что коли Бог увойде в их життя, то так направду все позміняє. І эти зміни не завжди будуть згодні з тим, чого я хочу. А чому ж цей страх упустити так направду на 100% Пана Бога своє життя? Але вельми важно, как мы не задовольнялись на русском посредственностью такой. Просто чим-то минимум написано. Але в этом нашем житті кликали и запрошали Духа Святого, который увоходил в наше життя, поменял. Как мы не боялись этого. Не боялись будовать эти отношения такие вельми близкие с тем, кто має моц тут и сьогодні, тут и теперь. Бо Єсус Христос незмінний от веков. И Он, так як колись, ходячи по землі, так и сьогодні може це чинити у житті кожного з нас. Хто повірить і прийме, то і має буде мати моц мені. То, що відкриває можливість діяти Богу, це наша віра. І віра, яка є таким ключом, який відкриває двері нашого серця і каже, Пане Боже, увійди в моє життя. І я вірю і довіряю Тобі.
просим Иисуса Христа, чтобы Он разбудил в нашем сердце вот эту такую отвагу, не бояться Божьей моцы в своем житии, дозволить Богу действовать, чтобы Он переменил и вел нас до святости, до життя вечного. Аминь. Вызнаем нашу веру в единого Бога, и во Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Зайца наружного, первочины веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скоренного, одиносудного Отцу, от якого лучше усталости, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, убежденный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и снова придя в хвале, судить живых и померлых, и якого царству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Вдячне Пану Богу за скероване до нас слово, з вірою знесем до Його наші супольні молитви і просьби. Молимся за святого Отца епископов, как тешились неспинной подтримкой и допомогой Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яким доручена улада, каб яны адчували усю паўнату сваёй адказнасці перад Богом і людзьмі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, якіх напаткалі жыццёвай цяжкасці, каб яны спадзяваліся на дапамогу Бога і атрымалі святло Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за маладыя сужэнствы, каб атрымалі добрыя умовы для жыцця. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за ўсе сем'і ў нашай краіне, каб заўсёды з радасцю прымалі новае патомства, якім адорвае іх Бог. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі выбіраць у сваім жыцці сапраўдныя каштоўнасці, на якія указвае нам Евангелие. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о дарах Духа Святого, особенно дар мудрости для Антона. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Представим Пану Богу те просьбы, интенции, с якими еще не приходите на эту Евхаристию. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты ведаешь наши потребы и чакаешь, коли мы будем готовы принять Твою допомогу. Учини, как наше сердце были годными принять Твою любовь. Праз Христа, Пана нашего. Номер 340. Thank you.
наприклад мою і вашу отвяру прийняв Бог, Ojciec Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Всемогутний вічний Боже, прийми ласкаво дари, які ми синові даністю складаємо на Твоїм алтари, і перемені їх у сакрамент нашого откуплення, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. За правдиводно это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, Бог з литости до грешного человечества народился с Панны Марии, праз свою муку на крыже вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому за анёлами, арханёлами и усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Боже, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości, тому ujedności z всім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was kros i sposlał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrysta proszę Ciebie, Wszechmogutny Boże. Освети te dary росою Духа Твоего, как они стали się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, кажучи: Берите и пейте з его усе, бо это есть келих крови мое, нового и вечного заповеда, якая за вас и за многих будет пролита деле отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таямница веры.
знаючи śmierci, zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że czynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, капучих нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый соправа одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój рассеянный по всем świecie, udoskonale Jego любови, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто в Твою ласку дошов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічно, у єдності з Святейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и прочистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего и Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, разуче веки вечные. А примали мы Духа Святого, який нас учинил детьми Божими, тому осмелимся казать. Zbaw nas od всего злого. Дай во покой дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и захованы до челяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, привести Збавца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавый, згодна з Твоя воля, дарить його супокойній єдності. І живеш і володариш на віки вічне. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwe, poklикane na wieczeru Jehowę. Panie, ja nie warty, jak Ty mówisz ode mnie, ale скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благословленные убогие духом, бо их есть володарство небесное. Благословленные лагодные, бо на землю отримають у спадщину.
Умацаваныя сакраментам нашага адкуплення, просім Цябе, Пане, каб гэты дар, які дае жыццё вечнае, умацаваў нас у сапраўднай веры, праз Христа Пана нашага. Ласкавіше послухайте душпастерські об'яви на час Вёртую неділю звичайно. На початку ще раз вам дякую за супольну нашу сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто вчора прибирав нашу капличку. Дякую за складене хвярування, усіляку оказану допомогу. Особливо дякую за хвяри, складені на будову костюла. Як завжди, після мши святої можна це буде учинити. У минулую неділю ми просили вас об молитві, в принципі, до наших споткань з доброчинними організаціями, які відбулися. Яны адбыліся, мы спаткаліся, мы перадалі ўсе гэта нашы дакументы, праекты, просьбы, будуць яшчэ разглядацца яны там ужо у сваіх сядзібах праз камісіі, таму прашу далей, што гэта інтэнцыя ад малітве, так як сапраўды знайшліся тыя, хто дапаможа ў нас гэтай вельмі, думаю, важнай справе менавіта будова нашага касцёла. Ну і за ўсіх веры, кажу заўсёды шчыра вам усім дзякуем.
Na гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у сераду 31 студзеня ўспамін святога Яна Боска святара. У пятніцу 2 лютага свята ахвяравання Пана. Гэта свята таксама типовае грабнічнае, так традыцыйна мы больш нават называем гэтыя святы, падчас якіх адбываецца абрад асвячэння грабнічных свечак, якія запальваем у часы небяспечы, у часы грому, якімсьці справаў, ну і таксама даем рукі запаленыя тым асобам, якія адыходзяць з гэтай света, які паміраюць, спадзяючыся і веручы ў асаблівую апеку Маці Божай для душы гэтага чалавека. Таму запрашаем на святую мшу о 7 гадзіне раніцы, о 12 альбо о 19 гадзіне. На кожнай святой мшы будзе асвячэнне свечак. У суботу 3 лютага ўспамін святого блажэння біскупа і мучаніка. Святы праз заступніцу святого блажэння, заўсёды молімся таксама аб здароўі горла, таму таксама будзем молиться о Божьем благословении, и специально будем молитву благословения для кожного, кто будет на святой мши, кто будет это прагнуть. На гэтым тыдні таксама прыпадаюць першы чацвер месяца, асаблівы дзень молитвы інтэнцыі паклікання да службы Божай. На таксама інтэнцыі тых, хто пакліканы, асаблівы спосаб запрашаю заўсёды на молитву інтэнцыі нашага клерыка Александра, які пасля сесії на пабылку там да мамы прыехаў, і вядома таксама разом з намі цяпер сёння цэлую нядзелю і ёсць. Першая пятніца месяца, дзень молитваў да сэрца Пана Езуса, о 12 гадзіне ёсць магчымасць таксама скарыстаць сакранку святой споведзі, хто адходзіць першая пятніца месяца, першая субота месяца, дзень молитваў да Найсвяцейшай Панны Марыі, і наступная нядзеля, гэта першая нядзеля месяца, 12 гадзіне, і мша у інтэнцыі жывога ружанца нашай парафіі. А інтэнцыя жывога ружанца на люты далей просім молиться об опецы Маці Божай на час душпастарскай віздаці нашых сем'яў парафіі, за гэтыя сем'і, якія мы наведваем, за ўсе тыя справы, якія нашы парафіяне перажываюць, таксама аб патрэбных дарах Духа Святога для гэтых сем'яў, так як яны сваё жыццё хацелі будаваць на фундаменце, якім з'яўляецца сам Пан Бог. І таксама як удзячнасць Пану Богу за вашу веру, за wasze szczere, odkryte serce, za jakie tak samo chcę podziękować, a wszystkich tych, kogo my jeszcze nie nawiedali, kto chciałby, pragnął, można zakryć jakąś karteczkę z adresem i numerem telefonu obowiązkowo. Nawiedłem was i to jest tak samo nasze pragnienie, spotkać się z każdej siebie naszej parafii, czy z każdym człowiekiem, który osobno żyje, tak samo samotna, tak i poczuć was, nawiedać się, jak wy żyjecie, tak samo może podzielić się pełnymi planami życia naszej parafii. U każdej autorek, u kaplicy 19 godzinie zapraszałem na nabożeństwo pro zastupnictwo świętego Antoniego Padłańska, w tych intencjach odprawiająca święta msza, a każdą środę zapraszałem na nabożeństwo do świętego Józefa, a osobliwe intencje, które działające sprawą budowy naszego kościoła. Усіх юбілятам, ім'янінникам на таку тижатині складаємо найлепше пожадання, Божого благословення, здоров'я і пам'ятних ласкав. Дякую гурту Лауданс за сьогоднішній день. Одразу тут на закінчення Святої мши і ще після мши Святої буде такий міні-концерт, почується пару утворів, які нам заграють і заспівають Андрей з Вікторією. І так само, коли можна підтримати їх raz nabycie dyska, bo wiadomo, to twórcze ludzi, jakie tak samo jeść хочуть, i w taki sposób, конечно, my możemy ich podtrzymać, właśnie ich twórczość, ich ewangelizacja, bo tak trzeba nazwać, bo się to jeszcze nie czynić, są nakierowane tak samo, jak ludzie poznawali Pana Boga, глядели углы swojego serca i odkrywali Jego присутність. Тому почаємо Świętej można będzie nabyć dyski, 7 рублёў, здаецца, можна і болей, канешне, і гэтым мы падтрымаем, дапаможам групе Лауданс. Пасля Святой мшы у 13:30 будзе такі яшчэ даўжэйшы канцэрт, калі хто хацеў бы і мае магчымасць, хтосьці блізка тут жыве, то запрашаем яшчэ паўдзельнічаць. А таксама сёння вечарам, калі хто яшчэ таксама мае час, о 19 гадзіне запрашаем на вечар poezji i barakowej muzyki. Будуть тут квартет лютністок разом з Віленчелью. Вони тут будуть так само представляти різні утвори класичні. Коли хто прагне поудільничати, звісно, так само запрошуємо. На сьогоднішній ще сьогодні вечір
Приймите Божьего благословения, ну и через марша опять продаем. Pan z wami. Niechaj was błogosławić Bogu Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Święty Archaniele Michale, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно прочим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой стій у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душнують по світі. Najświętейшее серце Jezusa, беззаганное серце Марии, Święty Archaniele Michale, Тешатся все анёлы, да небес их спел веселый.